Амшын иҭало ауааԥсыра рзыҳәан ҷыдала иаԥҵоуп аԥҟарақәа, изықәныҟәара акәу, урҭ рықәымныҟәара иахылҿиаар алшоит амашәырқәа. Уажә ишәзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп уажәааигәа иҟалаз хҭыск. Амшын иҭало ауааԥсыра ибзиаӡаны ирдыруазароуп рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭамгыларц азы агәҽанызаара шхымԥадатәиу. Уажәааигәа Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәаҟны аӡиӡаа ҟәрылоз Урыстәыла атәылауаҩ иԥсы еиқәырхан, аха аиқәырхаҩ ихаҭа иԥсҭазаара ашәарҭара иҭаиргылеит. Уа, нас, ауаа дырбеит, ҿырҭит, иԥсы еиқәдырхарц аӡәы дыҟазар ҳәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ахь аҭел иасит, аха хәыҷык аамҭа ҵит. Нас уа аҷкәын игылаз, Мурман Копиа, дыӡсо, ауаҩы иԥсы еиқәсырхоит ҳәа дыӡсо дцеит уи иахь. 200 метра иназынаԥшуа ибжьан амшын аҟәараҟынӡа, ацхыраара ҟазҵоз еилиршеит абжараҟынӡа иӡааҟәрылоз иаагара, аха иаргьы данааԥса, имч-мхо иалагеит. Ҳа ҳҿы аус зуа ҳинспектор аӷба иманы уахь дара рахь деихеит, аҿықәахь инаиган, иԥсы еиқәирхеит ҳәа убыс иазгәаҭоуп. Ацхыраара аҟаҵараан ауаҩԥсы идыруазароуп аҭагылазаашьа ишәаны, изаны азнеира шаҭаху, аспециалист ида аҭагылазаашьа алҵра ашәарҭара шацу рҳәоит аспециалистцәа. Зегьы ираҳҳәоит, убыс иҟарымҵаларц уҩыза аус, ауаҩы џьара ирбозар, ихараны амшын дагазар, аӷбақәа, нас аԥхын ишаҳдыруа, аӷбақәа рацәаны аус руеит амшын аҿықәаҟын. Ирықәҿырҭыр, аԥсеиқәырхатә аизгақәа рымоуп урҭ. Амшын инаҷыдангьы ашьха ҭыԥқәагьы ашәарҭара рыцуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ааԥхьара ҟанаҵоит агәҽанызаара аадырԥшларц аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш, еиҳаракгьы аратәи аҭыԥқәа ззымдыруа асасцәа. Нас, Аԥсны зегьы ҳазкуп, раионцыԥхьаӡа иҟоуп МЧС, аха ашьхара иазку ҳара ҳауп, нас уа ҳаннеилак аҭыԥ аҟны аҷкәынцәа ҳзымхозар, уа иҟақәоу аҷкәынцәа ҳхы иаҳархәоит, нас ажәлар ҳацхраауеит, ақыҭа жәлар, ашәарыцаҩцәагьы ҳавагылоит. Практика аҟны ирацәаҩуп имҳәакәа ашьхара ицо, ирацәаҩуп фирмақәа Урыстәылантәи иааны ихазгалақәо. Убас иҟақәоу ртәы хәыҷык иуадаҩуп рхылаԥшра, избан акәзар, амашәыр ҟалеит анырҳәалак, ҳахцо, аҭыԥ еилаҳкаанӡа уи рызегь аамҭа ҳацәцоит. Аҵасқәа шәрыцныҟәаны ашьха шәхалала, шәахә пату ақәшәҵала, ашьха лыԥха шәымазаат, шәызцо дгәашәҭала, шәахьцо гәашәҭала. Ихымԥадатәиуп агәҽанызаара аарԥшра, ашәарҭара ҟамлара азын. Иахьатәи аамҭазын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амаҵ азызуа иахьынӡалшо аусурақәа мҩаԥыргоит, алабжьарақәа ҟарҵоит ауааԥсыра рышҟа ишаҭаху еиԥш рхы иацклаԥшларц азы. Зхы зыхьчо Анцәагьы дихьчоит. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.